Apni to head manager koi na ami khan jani paise. To Alu chutney bishi bhal howa karne, momo bi bhal ase, alu chutney bi bhal ase, etu karne ahi kena khai ase ene koise. Kini ase momo to? Bhal ase. Bhal ase na? Momo to kinka ase? Momo to bishi bhal ase. Bhal ase na? Bishi bhal. First time ase na ahina khai thake aro? Na, ahina khai thake ami. Khai thake na? Hoi. Momo to kinka ase? It's good, bhal ase, hoi. It's your first time? Na, regular customer ase. Regular customer na? Hoi. Hello guys, welcome back to my channel. Aji Government College la osor te ami ahi kena ase. Ekta popular jaga te ahi kena ase. Kote ami khan momo khan, chow khan pai thake. North East te hobi, Nagaland te hobi, momo aro chow tu bishi popular ekta fast food ase. To enika nishina manu khan bishi khushi pai momo aro chow koise koile to. To itu Government College te ki hisab pra momo aro chow tu bishi popular ase koile to, ekta reason tu taila taste aro ekta reason tu taila dam. Aro manu bishi alag alag jaga pra itu jaga te momo aro chow khan khabole ahe. To aji moi laga osor te ekta brother ase, tai ete momo khan bikai. To tai ke olop jankari lobo itu laga opor te. Hello brother. Hello. Apni khan itu momo stall khola to kila sal pra khuli kena ahishe? Acha, etu moi khan 2021 pra tate pra khuli kena ahi ase. 2021. Hoi, 21, hoi. To apni khan la dukan te to khali momo aro chow he pai na alag khan bi pai? Momo chow eklai ase. To dam to kinika ase momo aro chow laga? Yate khaile 50 ase, packing to 60 ase. Packing 60. Hoi, hoi. Tate apni khan chutney khan bi diye to na? Hoi, hoi. Kila chutney de? Alu chutney aro lal chutney. Etu simple chutney de, etu diye. To apni khan etia 2021 pra khulishe. Etu momo stall to ami bi ahina khai thake. To bishi rush thake time to time na. Apni la hisab te kote kote pra ahe manu khan? Etu Kohima te pra bi ahe aro Chumu, Sovima, dur dur te pra bishi ahe customer to. Chumu khan pra bi ahe, Kohima side pra bi ahina manu khan khai gushi takala stall te. Customers khan la feedback to kinika ase? Oi, sob manu khai kena bhal ase enika koi ase. Tai khan bi bhal ase enika koi aro tai khan bi repeat repeat ahi kena khai aro alag alag jaga te para bi ahi kena try kuri ase. To momo to ek plate te 50 rupees ase to. To ek plate te kiman piece pai? Momo ek plate te six piece pai. Six piece. Hoi. Packing he bishi bikri hoi na manu on the spot he bishi khai? College student khan he bishi khai, yate to on the spot aro bahar manu khan to khai kena packing bishi loi kena jai. Hoi, hoi. To koa nishina apni pra alag alag jaga pra bi ahina khai guishe. Kunba to Kohima alag district pra bi ahina khai thakibo pare. Tai khan la feedback bi kinika? Oi, bhal, bhal koi tai khan bi. Alu chutney bishi bhal howa karne, momo bi bhal ase, alu chutney bi bhal ase, etu karne ahi kena khai ase ene koise. Moi bi enka khobor hunishe, alu chutney bishi combination bhal ase koi kena manu khan koa laga na. Apni khan employee, ete kam kura manu khan kiman jon ase in total? In total moi milai le 10 jon ase. Oi, 10 jon ase. Mota kiman, maiki kiman? Mota duijone ase, aro maiki aat jon ase. Mota duijon to dukan rukhe? Oi, ekjon to mongso je je khan sai, dukan to moi sai de, moi sai. That means dukan overall to apni he sai? Hoi, hoi, moi sai. To apni khan etu ki bhabna kuri kena etu momo chow dukan to khulibo koi kena aro dam komti te dibo koi kena ki bhabna kuri kena etu ahishe? Ami khan bi ene ghor te bohi thake, etu karne moi khan bi kiba ekta business kuribo na ki kuri kena etu shuru kurishe. To ek din te momo aro chow milai kena kiman plate nishina bikiri hoi jai? Etu customer la opor te ase, yate occasion kiba thakile 400, 500 to eni jai jai. Aro etu normal to 300 plus eni jai jai. Average to eni 300 plus to jai jai. Hoile bi eni bishi bikiri howa time te to 400 plus bi jai jai. Hoi, hoi. Okay, okay. Bahar manu he bishi khai na college students khan he bishi khai? Bahar manu khan he bishi ahi kena khai. College to chow, etu karne bishi khai. College student khan. To manu khan pra momo he bhal na chow he bhal ase koi? Momo kha manu khan to bhal, momo he bhal ase koi, chow kha manu khan to chow he bhal ase na koi. Moi bi bishi bhag to ahile to chow he khai. Momo to khushi pai hoile bi iman to nakhai. I am a chow lover. To moi ahishe koile bishi bhag to chow he khai. Chow he bishi bikri hoi na momo he bishi bikri hoi na eki nishina ase? Bishi para to momo he bishi jai. Momo bishi jai na? Momo bishi jai. Apni khan laga momo aro chow laga dam to pocket friendly budget ekta ase. students khan para bi afford kuribo para laga ekta. Bishi bhal ase etu, etu la opor te. Etia koa nishina, apni khan laga dukan tu college laga gate laga osor te ase, aru ADC court office khan la osor te bi ase. Office la manu khan bi bishi ahina khai hola. Hoi, bishi manu ahi kena khai. To apni khan dukan tu kiman baji para khule aru kiman baji te bon kore? College thakile by 8:30 to khule, chow momo to 9:30, 10 eman te pai jai. Morning te? Morning te. Aru evening to time to fix nai. Fix nai. Hoi, fix nai. Ni customer demand thakile ni khuli thake? Hoi, customer demand thakile ni khula thake. Hoi, hoi. To ami khan hunia paise, ami khan la brother la opor te, tai khan laga momo stall tu ekta bishi popular, manu khan bhal bhal feedback bi bishi di kena aishe koi kena ami khan jani paise. To etu kila nohoi kena alag jaga para bi, Kohima hoibi, alag alag district para hoile bi, khali Dimapur kila nohoi kena sob jaga para manu ahi kena etu tai khan laga stall te ahi kena momo khan khai kuishe. Aru khali on the spot kila nohoi kena manu khan bishi packing bi lui jai kuishe. Kile mane tai khan la momo tu khali taste te kila nohoi kena pocket friendly ekta enika laga ase koi kena ami khan jani paishe. Bishi bhal ase etu la opor te, aro I appreciate a lot. To lastly, brother, apni kiba ekta message dibole mon ase young youths khan ke? Youngster khan ke moi koa toh, alchi nalagi kena ki kam kuribole ase etu kuribi, aro success tu khan ki bhabna thakibo etu khan aibo. So guys, ami khan takhan momo khan kinka process kure olop dikhai dibo apni khan ke, behind the scene olop dikhai dibole ase. Apni khan tu video tu sai sabi koina janai di ase. So guys, takhan momo tu etia para pokai koina ami khan jani paise. So I will, let's go, come. Momo tu takhan ena pokai, etia bi pokai, etia bi pokai na. Okay. To chow tu kote pokai? Chow tu alag jaga te. Oh, alag jaga te. So etia momo takhan steam kuri ase etia para. To enika ase guys. Etia fresh fresh dalishe. Enika steam kuri na takhan paka piche te dukan te lui jai. To apni to head manager koi na ami khan jani paise. To apni la kam tu etia ki kore apni to? Ami to momo he bonai. Banai? Hoi. Acha, acha. Aro morcha. Morcha khan to? Morcha khan mehen kore. Oh. Etu he ase. Acha, acha. To kiman baji para ahina kam kore ete? 8 baji te. 1 baji? Acha, acha. Mane 8 baji te ahe. So mane 8 baji te ahe? 8, 8? Okay, okay. To aru kiman baji te jai ghor te? Kitiaba to 6 baji, kitiaba to 5 baji. Enaka, acha, acha, enaka te jai. To apni ete kam kuri na apni la experience kineka ase? Khushi pai na kuri na kineka ase? Khushi ase. Khushi ase na? Hoi. Acha, acha. To apni public khan ke kiba kobole mon ase? Sob manu ahi kena kha nimite bishi thanks ase. Okay. So guys, itu ase momo plate 50 rupees tu. So one, two, three, four, five, six, six piece ase. So this is alu chutney and this is lal chutney. To itu alu chutney tu bishi bhal ase guys, combination tu. Momo kha tu na, enika ekbar para khai, kosol tu. Nice. Ekdom pocket friendly, student khan para bi khabo para la. So we got the last piece. Iman taste ase guys, and it's only 50 rupees. Trust me, you won't regret trying this momo. So guys, ami khan la brother la te jani paise, tai laga experience khan, tai la dukan khan kinga run kure etu ami khan ke share kuri dishe. Koa nishina apni khan bi momo khabole mon ase, nohole chow khabole mon ase koile, tai la dukan te ahina visit kuribo paribo de. Just nearby to Government College ase, Government College la main gate la osor te ase, tai la dukan tu blue shutter thakibo. To apni khan bi momo, chow khan khabole mon ase, at very pocket friendly price te khabole mon ase, aru ekdom taste laga momo chow khabole mon ase koile, apni khan etia ahina khabo paribo koina apni khan sob ke janai di ase. So guys, aji la video to imane ase, apni khan khushi paise koile sob manu ke share kuri dibi koina janai di ase. Till then, take care and stay safe.